PNTL husu mandadu husi Ministériu Públiku atu kontinua buka tuir suspeitu sira ne'ebé envolve iha grupu na'ok hodi rezulta Nadine lakon vida. Ligadu ho akontesimentu domingu kalan foin lalais ne'e, ne'ebé mane na'in-rua alegadamente hadau telemóvel husi vítima na'in-rua iha área Praia dos Coqueiros, hodi rezulta Nadine do Carmo lakon vida no Alze do Carmo kanek grave. Nune'e iha segunda lorokraik ne'e autoridade seguransa liuhusi ekipa Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál no Servisu Nasionál Intelijen detein ona suspeitu na'in-rua ho inisiál JACR no MJX, ne'ebé alegadamente envolve iha kazu ne'e ho númeru úniku krime 0206/26 PNSIC. Portavós PNTL Superintendente Xefe João Belo dos Reis informa, ba kazu roubu ne'ebé rezulta Nadine lakon vida, mak PNTL husu nafatin mandadu ba Ministériu Públiku atu kontinua buka tuir suspeitu sira ne'ebé envolve iha kazu ne'e, tanba kazu ne'e alegadamente iha grupu ne'ebé organizadu. Kona-ba kazu na'ok ho violénsia iha área Pantai Kelapa nian. Depois de ami hetan informasaun, ami halibur informasaun hotu-hotu husi ema sira ne'ebé haree no rona, ami halo kedas tracking ba suspeitu na'in-rua, i horisehik por volta tuku 1 ho balun, suspeitu na'in-rua hanesan maluk sira haree kotuk, ami kaptura iha BTN 3 Tasi Tolu. Suspeitu na'in-rua ne'e mós halo asaun na'ok loron tolu antes iha Loja Gracia Kampung Baru nia kotuk. Motorizada ne'ebé mak sira na'in-rua uza hodi na'ok hadau pasta iha área Pantai Kelapa. Motorizada ne'e mós na'ok kalan tolu antes sira-nia asaun iha Pantai Kelapa. Ne'e prosesu sira-ne'e ita sei akumula, depois aprezenta ba tribunál. Pasta ne'ebé mak sira hadau iha fatin akontesimentu. I depois motór ne'ebé mak sira uza. I ita mós publikamente fó-hatene ba na'in, karik ema ruma sente nia motór lakon iha toko Gracia nia kotuk, iha loron tolu ka loron haat liubá, na'in ne'e mós presiza ami bolu para fó informasaun kona-ba ninia lala'ok husi nia motór lakon. Informasaun ita sei loke nafatin, investigasaun sei la'o, ne'ebé ha'u labele esplika detalle sé-sé mak sei bolu, maibé deklarasaun sira ne'ebé mak ita hetan, buka hotu informasaun para sé-sé de'it mak envolve laran, ita sei buka tuir. Portavós PNTL ne'e mós husu ba inan-aman sira atu kontrola oan sira bainhira utiliza sasán balun ne'ebé la iha koñesimentu husi inan-aman sira. Ba inan-aman sira, atu eduka oan sira, atu hanorin oan sira atu respeitu ema seluk. I depois husu mós ba inan-aman sira, se karik inan-aman sira sente nunka sosa motór ruma ba nia oan sira, kuandu sa'e oan sira uza motór, uza sasán ruma tenke buka tuir, sasán ne'e husi ne'ebé, sé nian. Nune'e ita labele halo toleránsia ba oan sira-nia asaun krime ne'ebé mak prejudika ema seluk nia direitu no ema seluk nia sasán. Daudaun ne'e suspeitu na'in-rua detein hela iha sela Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál hodi kumpre oras 72 molok aprezenta ba Ministériu Públiku. No tuir informasaun katak suspeitu sira-ne'e iha grupu ho naran Nahak, maibé daudaun ne'e PNTL seidauk identifika loloos sé mak kria no envolve iha grupu ne'e. Juliana Maria, GMN.